Terā hoʻi rā, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te hora poʻipoʻi nei, tei ʻō nei tātou i te ʻoire nō Faʻaʻā nei, i roto hoʻi i te parau nō te hāmaniraʻa i teie mau ʻete, tei mua tātou ia Fabiola, nāna i hōroʻa mai i te tahi mau manaʻo nō niʻa iho i te parau nō teie mau ʻete. ʻIa ora na Fabiola. ʻIa ora na Hiti FM, māuruuru maitaʻi i tō tāua fārereiraʻa. Nā roto ānei rā te manaʻo e faʻatae tāpaʻo aroha te mau taʻata roa tē faʻaroʻo mai nei tāua, tae noa atu te tāvana roto i te ʻoire o Faʻaʻā i tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Māuruuru maitaʻi te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Teie nei ʻo tātou i te parau nō te hāmaniraʻa, te hāʻuneraʻa i teie mau ʻete, e aha te tahi fānaʻo? ʻAita, māuruuru maitaʻi te rāniraʻa, i roto i te fānaʻoraʻa te parau nō te hāmaniraʻa. Te ʻete, te tahi te tāpura ʻohipa, te feruri, te tuatāpapa maorohia e te hau fenua, nō niʻa hoʻi te parau nō te faʻaʻoreraʻa teie mau pūtē, e parau paʻi te popaʻā, plastique, parau ia tātou e te māʻohi, ʻurina. Terā ia te ʻohipa e muri mai i ferurihia e tuatāpapahia, te parau nō te faʻafaufaʻaraʻa i tā tātou nei ʻete, te ʻete, tē vai ra te ʻete tē ferurihia mai, tē vai ra niʻa hoʻi te parau te pae ʻore, tē vai atoʻa ra te ʻete, parauhia, faʻaʻohipahia te nīʻau. Mātou rā, ʻo vau rā i teie mahana, faʻaʻohipa ra ia mātou i te parau nō te pae ʻore. I te atoʻa ra Fabiola, e rave rahi atoʻa te mau feiā ʻāpī, e te tahi mau māmā ʻo tei haere atoʻa mai i roto i te mau haʻapiʻiraʻa. Te reira, ʻoia mau, i roto i te faʻanahoraʻa, te parau te hāmaniraʻa i te ʻete, ʻua ʻōmuahia mai i roto i teie nei, e faʻaʻiteʻiteraʻa tei mahemo ia tātou, tā te feiā faʻaʻapu tei tupu motu ʻōvini. Nō reira mai teie nei faʻanahoraʻa, tei ʻōmuaraʻahia mai i roto i te faʻanahoraʻa a te feiā faʻaʻapu. E roto te hiʻoraʻa ʻāmui, ʻua manuia maitaʻi te faʻanahoraʻa, te parau nō te ʻete, muri mai i reira, ʻua feruri faʻahou te mau feiā faʻatere o te fenua nei, ʻia tūraʻihia teie nei faʻanahoraʻa, te parau nō te hāmaniraʻa i te ʻete, te hōroʻaraʻa i roto i te mau taʻata atoʻa e hiaʻai nei, te ʻite, te hāmani teie nei ʻete. Nō reira, i roto i teie tūraʻiraʻa, ʻua faʻahoʻi faʻahouhia mai teie nei tāpura ʻohipa i roto iāʻu nei, ʻoia, ʻo vau te tiʻa o te rima i roto i te faʻanahoraʻa te faʻaʻapu, ia Māmā Yvette, peretiteni, Māmā Yvette Mauri. Faʻahoʻi faʻahouhia mai teie nei faʻanahoraʻa nā te peretiteni o te hau fenua. I roto tō rima, ʻo tei fāriʻi maitaʻi atoʻahia i roto i te ʻoire o Faʻaʻā, te tāvana Oscar Temaru, ʻo tāʻu ia i hinaʻaro nei haʻamāuruuru maitaʻi i te tāvana o Faʻaʻā, tāna ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te fāriʻiraʻa teie nei tāpura ʻohipa i roto i te ʻoire o Faʻaʻā nei, e nehenehe parau ʻua tupu maitaʻi, manuia maitaʻi, rahi te taʻata tei tāpaʻo mai tō rātou iʻoa, niʻa iho teie nei haʻapiʻiraʻa, e te hāʻuneraʻa i te ʻete. I roto rā te mau taʻata haere mai nei, ʻua rau te mau taʻata i parau atu ʻua rau, tē vai ra te tinitō, tē vai ra te popaʻā, e tāua te māʻohi, te mea terā e ʻoaʻoahia ra, tē haere mai nei tō tāua nūnaʻa, e haʻapiʻi tā tātou ʻohipa.